La Grand Place. La Grand Place est à la fois belle et vivante avec ses nombreux cafés et brasseries. Elle constitue un harmonieux mélange d'architecture du XVe siècle à nos jours. Le regard est naturellement attiré par l'hôtel de ville. Nombre de bâtiments méritent que l'on s'y attarde. À un angle de la Grand Place, la maison du Blanc-Lévrier. De style Renaissance, elle date de 1530. On y voit les emblèmes impériaux de Charles Quint, ainsi que deux lévriers, l'un couché, l'autre debout. Ce sont surtout les maisons de la partie nord de la place qui sont les plus intéressantes. Mais l'ensemble est très plaisant. La Grand Place s'est établie sur l'emplacement d'un ancien marché médiéval. Elle est dominée par l'hôtel de ville qui garantissait les libertés communales. Moi aussi. Au centre de la place, on trouve un anneau de pierre bleue, dans lequel sont gravés les noms des 19 communes de l'agglomération de Mons. On appelle cet espace le Grand Cercle du Dragon. C'est en effet à l'intérieur que traditionnellement Saint-Georges terrasse le dragon lors de la Ducasse, la grande fête populaire locale. À un autre point de la place, on peut voir le beffroi. Le seul beffroi baroque de Belgique. Le Théâtre Royal. Le clocher de l'église Sainte-Élisabeth. L'hôtel de ville, à l'origine maison de la paix, a été construit sur les plans de Mathieu de Loyens, dans un style gothique flamboyant, dans la deuxième moitié du XVe siècle. Le balcon. L'hôtel de ville abrite de nombreuses salles gothiques. La vue est imprenable devant l'hôtel de ville.
La curiosité de la façade, c'est une sculpture en métal, le singe du grand garde. Quiconque caresse sa tête de la main gauche est assuré du bonheur. De part et d'autre de l'hôtel de ville, il y a une maison à pignon et à volute. Celle à gauche de l'hôtel de ville qui abrite la salle Saint-Georges est remarquable. La partie sud. Examinons le théâtre royal. Le théâtre royal s'inspire du théâtre de la Monnaie à Bruxelles. Il a été construit en 1841-1843. Sa façade est néoclassique. À l'extrémité est de la Grand Place, on aperçoit bien le clocher de Sainte-Élisabeth. Et l'on a une superbe vue d'ensemble sur la Grand Place. Avant de revenir à l'hôtel de ville, faisons quelques pas dans la rue de Nimy pour examiner le conservatoire royal. Il occupe l'emplacement de l'ancien couvent des filles de Notre-Dame. Le triomphe de la brique. Revenons vers l'hôtel de ville. Pénétrons par l'entrée principale. La porte doit être fort ancienne. Rien que la poignée est un petit chef-d'œuvre. Cour intérieure de l'hôtel de ville. Les clés de voûte, ici des échevins,
qui rendent la justice à un couple agenouillé. Plaque dédiée aux morts de la Première Guerre mondiale. À l'intérieur de l'hôtel de ville, la salle des Sakyo. Plafond à solives. Le dragon, terrassé par Saint-Georges. Salle des mariages. La cour intérieure de l'hôtel de ville abrite une belle glycine. Maître Tin. La brique rouge est vraiment très représentée à Mons, et également les pavés. Par la fenêtre, car on n'a pas le droit de pénétrer dans l'hôtel de ville, voici la salle des commissions. Un passage souterrain emmène vers le jardin du Mayer. On débouche dans le jardin du Mayer. Avec une célèbre fontaine. Cette sculpture est celle du Ropieur, 1937. Elle représente un enfant qui arrose les passants avec l'eau de la fontaine. Un des monuments emblématiques de Mons. Les jardins du Mayer. Dans un recoin du jardin, l'ancien mont de Piété, qui abrite aujourd'hui le musée du doudou. À Mons, le doudou n'est pas un jouet pour enfants. C'est la ducasse, c'est-à-dire la fête folklorique, au cours de laquelle on reproduit le combat entre Saint-Georges et le dragon. Le jardin du Mayer est plein de charme. L'entrée du musée du doudou.
sur le lanternon de l'hôtel de ville. Le jardin du Mailleur est décoré d'une façon originale. Allons voir le beffroi. Les éternels pavés montois. Le beffroi est situé dans le square du château des comtes de Hainaut. C'est le point culminant de Mons. On monte par la Cronquerue. Victor Hugo n'aimait pas le beffroi. Il n'aimait pas les clochers à bulbes.